Kak coba bikin slime warna kuning. Dari @Zahra_Khaira. Yuk kita buat. Ayo yuk. Siapkan clay, air, dan sabun cair. Seperti biasa, setelah claynya dikasih air, diaduk-aduk sampai menjadi lembek. Nah, karena claynya menurut aku masih keras, makanya aku tambahin air lagi. Kemudian ini aku aduk terus. Dan aku tambahkan 1 pump sabun cair. Aduk-aduk lagi sampai teksturnya jadi menggumpal kayak gini. Nah, kalau udah nggak lengket dan bisa dicetak-cetok kayak gini, berarti slime kalian jadi. Elastis sekali. Jadi deh slime warna kuning. Kayak siapa nih? Next aku buat slime warna apa lagi ya? Komen-komen.